Halo, sahabat semua. Sekarang saya pergi menghadiri acara perkawinan bersama adik saya. Acara orang kampung saya. Ya, kami menuju Ciracas. Kebetulan yang jadi apa? Yang punya hajat adalah teman sekolah saya, jadi anaknya menikah. Oke, jalan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, akhirnya ketemu dulu dengan para ibu-ibu. Halo, dadah. Langsung bising semuanya. Langsung ramai. Hadir, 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 hadir. Hadir ya, hadir, hadir, hadir. Ada yang udah foto. Bang, ayo foto, Bang. Video kan? Ayo, ayo. Eh, tinggal sana dulu. Tinggal sana dulu. Weh, dia tu lah tinggi. Tak usah pakai sepatu tinggi lah. Itu mah pendek. Karena sama pendek deh. Apa masalah maksudnya? Siap, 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 abeh. Siap, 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 siap. Siap, siap. Iya. Lah gadang tu, kok, makan. Eh, pindah. Siap, siap. Si Beni Budaya. Ah, iyo. Iyo. Lah, alek lu. Nak taruih, Mak, ya? Saniang Baka punyo acara. Ambiak lah, ambiak lah. Lanjut, lanjut. Baliak. Jadi niniak mamak pakai itu. Halo, Nde, Ande. Ya, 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 mari, mari. Mari, tenang, tenang, tenang. Indak, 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 indak. Basah sajo taruih. Nyo basah sajo taruih, ye. Mandi taruih. Lah, dah marokok di lua tu. Indak. Eh, Madok, mari lu, Madok, mari lu. Kamari, Madok, ah. Halo, Matua. Madok, mari lu. Ya, kawan sekolah tadi, eh. Mama, mama, mama. Eh, mama. Kecil kalau sobok dek mamak ni. Kalau tu sobok je mamak, duo sobok lu. Ya. Keponakan mak. Kan tu, sehat tu, ah. Bisuak dicaliak tayangnyo. Yo, di sana lah. Oh, iyo. Bilo dari Manado? Oh, alah. Lah bolak-balik lo dari Manado, Gorontalo, kami Kupang. Gorontalo, Kupang, Lombok, ya. Ya. Tapi labiah mudo dari dulu, ya. Urang paimbauan lo tu. Paimbauan lo tu. Dari tadi nyari-nyari. Ah, perjuangan kita, nah. Kita jatah itu kan semakin, apa lah. Satu kali tersakiti hati. Nah, tu. Salasai karajo tu. Tapi kini Makan tu. Ha? Ya, tadi lah makan tadi. Tapi yang penting lah salaman. Sobokan karek tu. Indah. Masuk. Sehat. Ya. Hah? Ado dalam. Internet di dalam. Galemeh, ya. Sahabat semua, ini kami Tapi saya ketiduran, apa bahasa Indonesianya tu? Jadi deh, waktu kecil-kecil kami itu satu tempat tidur, pokoknya kami banyak semua. Jadi satu latihan atau ke mana-mana, ke mana semua. Dan sekarang ya begitu. Kesibukan masing-masing, ketemu ya suasananya begini. Apa, banyak perjalanan kami waktu kecil. Kalau anak-anak kecil sekarang dengan kita dulu itu berbeda. Kita itu dulu kecil-kecil juga cari nafkah. Bukan sama orang tua, cari sendiri. Bialah bacando iko, dek tunggu alun baganti. Kaluluak banyak. Bawa ado ayah kawan. Pada berubah. Kaluluak banyak. Bialah bacando iko, lieknyo kalah. Ado bana, bana silang, rajo jo ratu dalam rangkuan. Dapek bana den dapek cincin, sapuah perak nan tabali. Barulah dalam bakini. Bukan harato. Iyo kasih bukan dek kayo. Karano cinto bukan harato. Iko-iko, manuruak nio karang. Sehat juga? Alhamdulillah. Eh, ado lampu, eh, Mak? Eh, lampu urang ado api, ado. Dari Mak Den. Iya, iya, iya. Ambo, oto ambo parkir, maambiak oto urang tadi tu. Tadi, tadi juga. Tadi, anu, parkir, wak, maambiak urang. Jalan lai. Jalan lai. Ka Garut pantai. Kurang Garut ka rombongan awak. Kalau ndak, awak santai sajo kan. Iyo, iyo. Lo kok disuruah baliak lo, kan? Oh, jalan. Memang parkir ya. Ini ndak mampir tu urang tu. Nah, tadi kan. Itu satu masuk, itu masuk. Baik, sahabat, sudah selesai acara hari ini, acara perkawinan. Suasana macet. Buat capek. Halo. Tinggal lelahnya. Penat, penat. Tinggal capeknya. Assalamualaikum. Iya. Kopi, kopi, kopi.